إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد. Jamaah salat Jumat rahimani wa rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita berbagai kenikmatan sehingga pada siang hari ini kita masih dipertemukan, kita masih bisa diberikan karunia oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan salah satu di antara kewajiban Allah Subhanahu wa taala, yaitu salat berjamaah, salat Jumat secara bersamaan. Salawat serta salam kita haturkan kepada uswah hasanah kita, suri tauladan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya, kepada para sahabatnya dan kepada seluruh orang-orang soleh yang senantiasa mengikuti sunnah-sunnah beliau hingga hari kiamat kelak. Kemudian kami wasiatkan kepada diri kami pribadi dan juga kepada jamaah sekalian untuk senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab hanya dengan takwa kita dapat ampunan, kita dapat jaminan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Maka berbekalah kalian karena sesungguhnya sebaik-baik bekal adalah bekal ketakwaan. Jemaah salat Jumat rahimakumullah, dalam riwayat Muslim disebutkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana sayyidun waladi Adam yaumal qiyamah wa awwalu man yansaqu anhul kubru wa awwalu syafi'i wa awwalu musyaffa'." Aku adalah pemimpin anak Adam pada hari kiamat kelak. Aku adalah orang yang muncul lebih dahulu dari kuburan. Aku adalah orang yang paling dahulu memberi syafaat, dan aku adalah orang yang paling dahulu dibenarkan memberi syafaat. Hadis riwayat Muslim. Imam Harawi menjelaskan makna sayyid adalah orang yang paling tinggi derajat kebaikannya dalam suatu kaum. Dalam riwayat yang lain, dalam sebuah hadis yang cukup panjang, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana sayyidun nasi yaumal qiyamah." Aku adalah pemimpin manusia pada hari kiamat. Maka jamaah salat Jumat rahimakumullah, itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itulah Rasul pembawa risalah Islam, risalah yang saat kini kita semua memeluknya erat-erat, menggigitnya kuat-kuat dengan gigi geraham kita. Begitu mulia kedudukan beliau sehingga Allah Subhanahu wa taala agungkan perihal beliau di dunia dan di akhirat. Namun ternyata kemuliaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah kabur dari penglihatan manusia zaman sekarang. Banyak masyarakat yang mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebatas sosok Nabi saja, tanpa ada pemaknaan yang mendalam, tanpa memahami kemuliaan-kemuliaan beliau. Alhasil, pikiran liar tak terkendali, lisan tergelincir tak terarah, moral berimbas pada sikap dan tutur kata yang kurang ajar terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Padahal Allah Subhanahu wa taala mengagungkan kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam banyak firman-Nya. Allah Subhanahu wa taala berikan penghormatan terbaik untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam banyak ayat. Maka merupakan kewajiban bagi kita semuanya untuk saling mengingatkan kemuliaan dan keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada banyak hal sekali, ada banyak ayat yang mendeskripsikan betapa Allah Subhanahu wa taala sangat memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah salat Jumat rahimani wa rahimakumullah. Pertama, Allah menghormati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam penyebutan nama. Sekalipun Allah tidak pernah menyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam firman-Nya dengan nama asli Muhammad secara khusus sebagaimana beliau menyebut makhluknya yang lain. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala memanggil Nabi Muhammad dengan gelar kemuliaannya. Allah Subhanahu wa taala memanggil Muhammad dengan nabi, ya ayuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Kemudian ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kemudian ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin. Dan masih banyak lagi ayat-ayat yang menyebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menyebut nabinya, menyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan gelar kenabiannya. Kemudian selain menyebut dengan gelar Nabi, Allah Subhanahu wa taala juga menghormati Nabi Muhammad dengan menyebut gelar Rasul. Sebagaimana yang telah difirmankan, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitab. Wahai ahlul kitab, sesungguhnya Rasul kami telah datang kepadamu menjelaskan kepadamu banyak hal dari isi kitab yang kamu sembunyikan. Kemudian di dalam firman-Nya, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika mir rabbik, dan lain sebagainya. Jamaah salat Jumat rahimani wa rahimakumullah. Sangat berbeda tatkala Allah Subhanahu wa taala menyebut nabi-nabinya yang lainnya, di mana Allah Subhanahu wa taala langsung menyebut nama mereka. Ketika memanggil Nabi Ibrahim, Allah Azza wa Jalla menggunakan kalimat ya Ibrahim a'rid an hada. Kemudian ketika memanggil Nabi Nuh, Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat qila ya nuh bit bisalamin minna wa barakatin 'alaika wa 'ala umamin mimman ma'ak. Kemudian ketika memanggil Nabi Musa, Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat qala ya Musa inni istafaituka 'alan nasi birisalati wa bikalami. Dan masih banyak lagi. Jamaah salat Jumat rahimakumullah. Kemudian Allah menghormati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui pemberian sifat-sifat yang mulia. Allah Subhanahu wa taala mensifati Nabi Muhammad dengan sifat yang diberikan kepada makhluknya, dengan sifat yang tidak diberikan kepada makhluknya yang lainnya. Allah Subhanahu wa taala mengagungkan Nabi Muhammad dengan sifat rahmah. Padahal kita semua tahu sifat rahmah adalah sifat Allah Azza wa Jalla, dan ini adalah sebuah bentuk penghormatan yang sangat luar biasa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan kami tidak mengutus engkau Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam. Kemudian selain dengan sifat rahmat, Allah Subhanahu wa taala juga menghormati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sifat asy-syahid, al-mubashir, an-nadir dan lain sebagainya. Kemudian yang ketiga, Allah menghormati Nabi Muhammad dengan sebutan karunia bagi kaum beriman. Secara khusus Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwa
keberadaan Nabi Muhammad adalah karunia dari Allah bagi seluruh umat yang beriman. Sebagaimana firman Allah yang artinya, sungguh Allah telah memberi karunia kepada orang-orang yang beriman ketika Allah mengutus seorang Rasul, yaitu Muhammad, di tengah-tengah mereka dari kalangan mereka sendiri, yang membacakan kepada mereka ayat-ayatnya, menyucikan jiwa mereka dan mengajarkan kepada mereka kitab dan hikmah, meskipun sebelumnya mereka benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Jamaah salat Jumat rahimakumullah, masih banyak sekali bukti bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menghormati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terdapat di dalam Al-Qur'an. Rasanya tidak akan cukup waktu pada siang hari ini jika digunakan untuk mengurai seluruh bentuk penghormatan Allah Subhanahu wa taala khusus kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mari kita bersihkan lisan kita dari ucapan-ucapan kotor dan merendahkan, karena setiap ucapan yang keluar dari lisan kita adalah cermin kebiasaan dalam berucap. Jika kita terbiasa mengucapkan kata-kata yang baik, sopan dan positif, maka lisan kita mustahil akan tergelincir dari kata-kata yang negatif, tidak sopan dan buruk meskipun tanpa sengaja. Namun tatkala kita terbiasa mengucapkan kata-kata yang negatif, tidak sopan dan buruk, maka jangan harap kita mampu menahan dari kata-kata yang kotor keluar dari lisan kita meskipun tanpa disengaja. Aqulu qawli hadza wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhan wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabawna shighara. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill syirka wal musyrikin wa dammir a'da'ad din. Allahumma aslih ahwalal muslimina hukaman wa mahkumina ya rabbal alamin. Allahumma اشف مرضانا ومرضاهم وفك أسرانا وأسراهم واغفر لموتانا وموتاهم وألف بين قلوبهم يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أقيم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت
الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Safu-safuakum fa inna tasbita sufuf min tamamis shalah. Safnya dirapatkan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر.